Namar guru duluhutna di Jehovah debatata dohut panupa nai nasa namar pos ni roha nama kirim di Jehovah ide namar tuahi namar mudu nasai laon au ubain marhatuaon debataku itok-tok nature manogu ahu miado tok-tong diahu dohoti juluanon. Ngando di pasari jolma naso tau hasonangana jalana sohot muse anggo sakap ni rohaku di batanaing haposaku namano pasasudi pakiri modu pasonang rohani namar haposang tu Jehovah debata aitu asini rohana upasahat dosudena sai di baindonatama. Di batang dona uboto naturi diau na oto namartiki dosuding tung ibana ajaraku tagonan udukonoku nasa sibay non nape dikini ari-ariku guru dodi debataku sai rohana manasa asal sahatau tu surgu lau tu sidoau manggogo songon batang aik tu